Syalom ras mejuah-juah man kerina Moria kekelengen kami i ja pe kam ringan. Berita mejuah-juah i bas aku nari mbelin pengarapenta i bas Tuhan. Kam pe kerina berita mejuah-juah i bas inganndu nari lako banci sicidahken i bas kegeluhenta. Ada perbuatan Tuhan yang ajaib, yang luar biasa, menjadi kekuatan dan semangat si lit i bas kerina kegeluhen Moria GBKP. Mari kekelengen kami i bas Tuhan. Sipesikap ukurta, sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda kita terima, kita jalankan, dan kita imani sepanjang perjalanan hidup kita bersama Tuhan. Ertoto kita. Ajar kami tetap ngasup ngataken bujur, Tuhan. Ipermuliaken kami Kam i bas kegeluhen kami. Bereken sada persinget pembelajaren yang penting arah Kata Dibata si tep-tep wari ialoken kami i bas geluh kami. Terlebih-lebih i bas PA Moria minggu enda. Semangati kami sebagai Moriandu, Tuhan. Gelah arah kiniliten kami, arah hidup kami, arah kai si enggo ialoken kami i bas Tuhan nari, kami mampu mensyukuri dan melakukan apa kehendak Tuhan bagi kehidupan kami. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin. Moria kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi bahan PA Morianta minggu enda, arah Kata Dibata Lukas pasal 8 ayat 1 seh ku bas ayat si peteluken. Kata enda ogeken kami man banta kerina. La ndekahsa kenca si ndai, isiari Jesus kota-kota ras kuta-kuta. IberitakenNa Berita Si Meriah kerna Kinirajan Dibata. Ajar-ajar si 12 kalak ikut ras Ia. Bage pe piga-piga diberu si enggo ipepalemNa i bas setan ras pinakit-pinakit nari, e me Maria si igelari Magdalena, si enggo ipelawes pitu setan i bas ia nari. Yohana ndehara Kusa menteri Herodes, Susana bage pe nterem diberu-diberu si deban. Diberu-diberu enda ndai me si nampati Jesus ras ajar-ajarNa alu erta-ertana. Enda me Kata Dibata si enggo ogeken kami man banta kerina, i bas kita ngikuti PA Morianta, i bas kita ngikuti PA Morianta. Alu tema kekelengen kami kerina, nampati alu kiniliten. Syalom ras mejuah-juah. Salam damai sejahtera i bas Dibata nari, guna jadi penyemangat jiwa dan raga kita. Tetap berbuat yang terbaik itu adalah keinginan setiap Moria GBKP si tetap mengandalkan ada pertolongan Tuhan yang boleh kita nyatakan di dalam kehidupan kita. Ngerana kita soal penampat, kam kerina kekelengen kami, rusur kita nampati ari? Pasti. Tapi i bas nampati e, kai motivasinta? Tentu motivasi apa yang kita miliki ketika kita membantu orang lain? Lit deba ngatakensa, "Aku la erndo bahan man bangku ise saja pe adi lit si man sampaten. Asa ukur ras gegeh si lit bas aku, aku akan mengambil bagian." Lit ka deba ngatakensa, "Ilo lalap nampati, barenda pe ia ka man sampaten, enda pe ia ka lalap." Lo kita ngasup lalap nampati. Emangnya kita ini pohon duit, nah ka deba. Lit deba, jungut-jungut ngenca lalap adina lit berita guna mereken penampat. Jungut-jungutna lalap erkinantingen, tapi pemerena sitik kal pe labo lit. Lit deba la lit rananna, tapi ketika ada kesempatan dan waktu untuk bisa memberikan bantuan kepada orang lain, dia hadir. Lit deba enggo kin enda ibajetkenna bas dirina. Kalau aku tidak bisa memberikan dengan uang, dengan apa yang kumiliki, dengan kemampuanku, dengan waktuku, dengan hatiku, aku akan memberikan bantuan kepada orang yang membutuhkan. Apa yang boleh kulakukan kepadanya. Kerina enda sebagai gambaran kehidupan manusia yang ada di dunia ini. Tapi untuk mewakili gambaran itu, kita ambil contoh yang terbaik. Moria GBKP pantang menyerah. Kalau ada yang perlu dibantu, Moria GBKP jadi garda terdepan untuk berdampak dan berguna bagi orang lain, sesuai dengan tahun pelayanan GBKP tahun 2024 enda. Kita akan memasuki perikopta. Adi sinen erpalasken Lukas pasal 8 ayat 1 seh 3. Hal apa yang memberikan pesan teologis bagi kita, agar ini menjadi kekuatan bagi kita di dalam memberi? I bas pengajaren Yesus, banyak perempuan-perempuan yang sudah diubahkan hidupnya, yang sudah dibebaskan hidupnya. Banyak perempuan-perempuan ketika zaman Yesus mengajar orang banyak, diberu-diberu e sudah bisa melakukan satu hal untuk ikut dalam pelayanan yang Yesus ajarkan. E maka cara Yesus mengubah satu hal di dalam dunia pemikiran orang Jahudi. Diberu e enggo banci ngelakuken sada hal. Tandana ibereken kesempaten man diberu guna banci enda bebas dari penyakit, bebas dari aturan, bebas dari kuasa iblis. Bukan berarti sekalak diberu e rate-ate nggeluh. Apa yang mau dia lakukan, terserah. Biasana di kalak baru bebas, wow, luar biasa sukacitanya. Luar biasa semangatnya. Semangat e teridah i bas diberu-diberu si ibebasken Yesus i bas pinakit ras kuasa iblis nari. Tentu mereka memiliki jiwa dan raga yang baru dalam pembaharuan Kristus bagi jiwanya. Kalak si ngaloken pembaharuan yang baru di dalam jiwa dan raganya tak pernah mau ketinggalan untuk mendukung pelayanan, bahkan erberita si meriah. La ia jungut-jungut, la enda ia nerapken bana, tapi si idah i bas perikopta enda si menjadi perenungen. Banyak nama yang diangkatkan, termasuk Maria si igelari Magdalena, Susana, Yohana, ras si debanna diberu-diberu si la isebutken gelarna. Mereka ini adalah menunjukkan bagaimana sikap. Tandana ia enggo lit iperbaharui hidupnya. Alu erta-erta si lit i bas ia, ipepulungna, ipersadana arihna, guna banci mereken dukungan pelayanan untuk Yesus dan para murid yang 12 orang. Tentu enda adi sekalak la ngasup, tapi adi ras-rasken menahang. Enda menjadi arahan perbahanen pelayanan diberu-diberu i bas jaman Yesus yang sudah memberikan apa yang dia miliki untuk mendukung perberita si meriah. Berarti mereka ikut dalam pelayanan erberita si meriah e. E perikopta. Zaman sekarang ini, konteks kita hidup pada masa ini. Tandana kita ikut erberita si meriah kai harus dilakukan? La gia kita membaca firman, membawa Alkitab ke sana dan kemari, tapi banyak dukungan yang boleh kita lakukan. Salah satunya bagaimana dukungan pelayanan kita i bas kemajuan gereja GBKP enda. Sebab pelayanan ningen e la terlepas i bas kebutuhan dana. Pelayanan ningen e la terlepas i bas lit kalak si nggit ndahiken pelayanan e. Apalagi enda kita masa-masa pemilihan calon-calon pertua diaken. Tentuna, bagaimana seorang perempuan, sekalak Moria, ntah pe kalak si enggo berhak untuk ikut melayani, la banci lang, terpanggilkah jiwa kita atau tidak untuk erberita si meriah? Apakah kita kataken, "Aku timai lebe anakku kitik denga, aku labo lit bas aku, gualah ningku pe, enda pe melala denga keluar-keluar, meteh ndung kuliah anakku, anakku kitik denga melala kebutuhenna, TK pe ia, seri ras kalak kuliah ras si debanna." Itu banyak jawaban yang kita terima. Tapi Yesus berjanji, ketika orang yang Dia pilih, Dia pakai, pasti Dia urus. Ketika ada orang yang memberi diri dari apa yang dia miliki untuk mendukung dahin perberita si meriah, Yesus tidak abaikan perbuatan kita itu. Ingat, kerina kai si lakuken kita, teridah i lebe-lebe Dibata. Alu bage, ibabai kita kerina uga kita mengevaluasi diri kita selama ini. Bagaimana kita berdampak, erguna, i bas makeken kinilitenta enda sebagai bentuk kita bersyukur kepada Tuhan? Apakah kita menganggap apa yang kita miliki adalah milik kita seutuhnya? Tidak. Semua yang kita miliki adalah titipan Tuhan. Rejeki temanta pe lit nge bas kita titipken Dibata. Gelahna ula sempat kita menghilangkan kepercayaan Tuhan atas keegoisan kita. E maka i bas kita ngikuti PA Moria enda. Adi sinen i bas bahan PA Morianta, tentu dari sharing dan aksi, Di sini kita ditantang untuk bagaimana peduli, melihat potensi diri, melihat kinilitenta, apakah kita mau berbagi demi untuk kepentingan orang banyak. Mari masuk kita ku bas iring bagin si pemena. Tentuna kita kerina enggo pernah nampati subuk arah gegeh, waktu, talenta ras kinilitenta man keluarga, teman ras perpulungen. Mari sibagiken pengalamenta man temanta, penggejapen si uga nge lit i bas pusuh kenca kita muat bagin i bas nampati. Jujur kita, ketika kita membantu dengan iman, kita mensyukuri apa yang kita lakukan. Sangap aku, Tuhan, adi banci denga aku nampati kalak si deban. Meriah kal ukurku, Tuhan, kubereken man kalak si perlu, alu la biar-biaren, kubereken si terbaik. Jadi sada ketenangan jiwa man banta. La siakap enda kita mbere penampat dengan terpaksa atau ikut-ikutan, tapi panggilan jiwa kita sebagai orang beriman, pasti dampakna tenang dan damai pusuhta. Adi damai ras tenang ateta, berilah diri kita, berilah penampat asa si lit bas kita, guna banci pebelangken Berita Si Meriah. Ermulia Dibata i bas penampatta e. Aksi si peduaken. Moria i bas aksi, si kin enda ibabana kita ku bas bahan PA Moria enda. Uga Moria enda ersura-sura ngelitken taman bermain lengkap ras gedungna, ingan erlajar, ruang penitipan ras ruang bermain anak. Tentu kepedulian Moria terhadap hal yang demikian sangat menentukan uga enda fasilitas enda terlitken oleh GBKP. Jadi kita tidak hanya berhenti berbicara dan berharap, tapi aksi yang nyata. Moria GBKP sudah memulai dengan aksi tersebut. Aksi enda tentuna terlitken labo terlaksanaken sekalak ataupun sekelompok jelma, tapi bisa dilakukan dengan kebersamaan dan kepedulinta kerina warga GBKP, terkhusus kerina kategorial bage pe Moria GBKP. Gerakan 10.000 bukan hal yang membuat kita miskin kalau kita mengambil bagian, tapi 10.000 banci sisisihken i bas kita nari. Enda ernanam berdampak membangun gedung tempat bermain si menjadi impian dan kepedulian Moria GBKP secara menyeluruh. Mari Moria, buat baginta, persiapken dari sekarang. Berikanlah. Tuhan memberkati, erguna man si ngaloken ras makeken, erguna man si mere. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, persingetNdu. Kerina si lit bas kami titipen bas Kam nari. Seh kal wajarna, Tuhan, adi kami mengingat, memberikan prasarana, mendukung, hadir i bas program Moria enda, gelah banci tersehi kal sura-sura si mehuli i bas Moria GBKP, banci erguna membekali, bereken sada wadah untuk anak-anak kami, gelah teridah ternanam sekalak nande e me Moria GBKP, bereken kenyamanen man anak-anakna. Enda me pengarapen pertoton kami bas Kristus, kami ertoto ras erpengarapen. Amin.